Yeni maceraya hoş geldiniz arkadaşlar. Zirveye doğru tırmanıyoruz ve tarihi bölgelere doğru yaklaştık. Güzel işaretler bulmaya çalışıyoruz. İzler bulmaya çalışıyoruz ve güzel işaretler, güzel analizler demektir biliyorsunuz. Hiçbir zaman kolay noktalarda bir şeyler bulamazsınız. Bulsanız da sizi hiçbir zaman tatmin etmeyecektir, emin olun. O yüzden güzel parçalar, güzel eşyalar, güzel objeler ve altın vesaire değerli olan malzemeler genelde zirvelerde ve insanların zor ulaşacağı noktalarda. Şimdi şöyle devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir 2,5 kilometre geriden bu tarafa doğru, zirveye doğru yürüyorum. Buralarda birkaç noktada birkaç işaret buldum. Daha önceden gelmiştim. O yüzden tekrar gelip bir araştırma yapmak istedim açıkçası. Şimdi şöyle baktığımızda burada kayalıklar var. Bakın şu kayalıkları görüyorsunuz. Ta yukarıda zirveye doğru. Orada bir mezarın olduğunu söylediler. Biz daha o taraflara gitmedik ama buralarda birkaç noktada çalışmıştığımız yerler vardı. Şimdi bir ilerleyelim bakalım şöyle. Buralar eski patika yolları. Gördüğünüz gibi buralar genelde domuzlar kullanıyor şu an. Domuzlar buralarda ne yapıyor? Su içmeye geliyor. Aşağıda çeşme var. Çeşmede su içmek için domuzlar aşağı iniyor. Tekrardan yukarı çıkıyor. Zaten izleri de görüyorsunuz. Güzel noktalar var. Burada bir köprü var. Burası gördüğünüz gibi tarihin tam merkezi köprü. Burada bir köprü varmış, yıkılmış ve su akıyor aşağıya doğru. Az önce bahsettiğim çeşmeye doğru. Şu tarafa doğru bir ilerleyelim. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Zirveye doğru gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar zirvede neler var? Kayalıklar bu tarafta kaldı. Yürü bakalım. Öyle. Arada ağaç. Devam et. Neredeymiş bu? Yoruldum lan. Burası Şahin Tepesi. Evet.
Burada şöyle göstereyim. Etrafı bir dön şöyle. Benim etrafımda. Gördüğünüz gibi burası Şahin Tepesi arkadaşlar. Şahin Tepesi'nde bir yerleşim alanı vardı zamanında. Şöyle gel. Bakın karşıda şu arada mezarlar var. Kayalıklar var. Ve mezarlar var. Şimdi o tarafa doğru gideceğiz ama başka bir yerde de mezarların olduğu söyleniyor. Şimdi şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Neye bakıyorum? Başka bir şey var mı? Gözden kaçan. Yoruldum ya. Şimdi buradan bu tarafa doğru bir ilerleyelim. O kayalara bakalım. Oralarda neler var neler yok. Sonra bu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Şileğimi bir alayım. Şöyle. Bir bakalım. Burada bir yol var. Tamam. Yol. Evet, bu yol buradan geçiyor. O zaman alt tarafta kaldı. Şu arada kaldı. Şu bölgede kaldı. Anladın mı? Yolu görmememiz lazım dediklerine göre. Biz yolu gördüğümüz için alt tarafta kaldı. Yani birinci köprü geçtik. Köprüden sonraki patika yolundan yukarı doğru değil de sağa doğru dönmemiz gerekiyordu. Çünkü burada bir arkadaş bir şeyler olduğunu söyledi. Onun doğrultusunda bu tarafa doğru geldik. Şimdi tekrardan iniyoruz. Bu tarafa doğru. Ters geldik çünkü. Tam bölgeyi bulamadık arkadaşlar. Buradan tekrardan köprüden sonraki noktadan sağa dönecektik. O zaman. Evet, buradan biraz aşağı doğru inelim. Tamam mı? Şimdi şu nokta. Şu nokta köprünün olduğu yere doğru evet. Şimdi tam bu nokta. Burası. Köprünün olduğu nokta ve bizim bakacak olduğumuz yer tam burası arkadaşlar. Şimdi şöyle bir alan taramamızı açalım. Buradan alan taramamızı açalım. Şunu çıkaralım. Şunu çıkaralım. Antenimiz neredeydi? Antenimiz de burada. Bunu şu şekilde kapatalım. Evet. Şimdi alan taramamız görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir montajı var arkadaşlar. Bunu defalarca söyledim. Şunlara da dikkat etmenizi istiyorum. Açıkçası biliyorsunuz ki üretici firma dışında bu cihazların sahtesini üreten çok insanlar var. Cihaz almış olduğunuz noktalara dikkat ederseniz, güvenilir yerlerden alırsanız bu sizin açınızdan daha olumlu sonuçlar doğuracaktır arkadaşlar. Çünkü çoğu arkadaşımız mağdur olmuş. Bu konuda sahte cihazlar almış ve sorduğumuz zaman işte falanca yerden aldım, filanca yerden aldım ama cihaz sahte. Bunu söylüyorum yani. Bandrollarına, şuradaki bandrollarına dikkat edelim. Buradaki sap noktalarına dikkat edelim. Şu kesikler bile yok mesela sahtelerde bazen. Bazen yapıyorlar, bazen yapmıyorlar. O da tuhaf bir şey.
Şimdi arkadaşlar burada şöyle göster. Oksit modundayız görmüş olduğunuz gibi. Önce bir oksit moduna bakacağım. Şimdi arkadaşın anlattığına göre üstte yol var dedi. Yolu bulduk az önce de gördüğünüz gibi. Yolun hemen altında köprü, yani yıkılmış olan köprü. Şuradan bahsediyor büyük ihtimal. Burası ve köprünün girişindeki kayalar dedi. O da tamam, doğru. Şimdi burada bir analiz yapacağız. Burada bir mezar bulmuşlar ve bu mezarı, daha doğrusu mezar olup olmadığını emin olamadıkları için biraz da yağmurdan dolayı bırakmışlar, gitmişler burada. Şimdi tam bu noktaya geçiyorum. Bakın arkadaşlar, bu noktaya geçiyorum. Alan taramam oksit modunda. Tekrardan göstereyim. Ve alan taramamla bu şekilde ne yapıyorum? Önce yere gelecek şekilde, bakın arkadaşlar, her zaman söylüyorum bunu. Yere gelecek şekilde elinizi bir sabit tutun, bir 2-3 saniye tutun öyle. Ve kaldırdığınız zaman da dengeyi bozarsanız ilk başta cihaz durmadan hatalara gidecektir. Bunu defalarca söyledim. O yüzden bu şekilde tuttuğunuz zaman cihazın hata yapmaması için ilk kaldırdığınız denge çok önemli ve beklemeniz çok önemli. Bakın şu an cihaz bir noktayı gösterdi, bir vurdu böyle, gene geri düzeldi. Bakın şu an cihaz arama modunda ve arıyor. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde gidiyorum. Bu şekilde. Bakın bu tarafa doğru bir yön veriyor. Tekrardan dönüyorum bu tarafa doğru. Bakın hiç kendimi bozmadan, ıstıfımı bozmadan, gördüğünüz gibi. Oo, karşıyı görüyor musun? Sen de benim gördüğümü görüyor musun? Şimdi bir gidelim şöyle. Netleştirelim. Bakın burada mesela gördüğünüz gibi, bakın şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Burada bir sinyal veriyor cihazımız. Hatta şöyle baktığımız zaman görüyor musunuz? Burada bir kapalı noktalar var. Burası dolma. Burası dolma. Buraları açmamız lazım. Şimdi ben şuraya çıkacağım. Bir de oradan bakacağım. Durum nedir? Tam net olarak ne var? Bakın şöyle kaldırıyorum tekrardan. Gördüğünüz gibi direkt ön tarafı veriyor. Geliyorum bu şekilde. Bakın adımı attığım zaman eğileyim daha rahat görün. Tam bu noktada ne var? Bir sinyal var. Bu noktada bir sinyal var. Şimdi kayalarla biraz oynanmış açıkçası. Biraz böyle kurcalamışlar gibi duruyor. Ama onlar mı kurcaladı ya da buradan bir şeyler mi geçti? Çünkü bayağı her yeri kırmışlar arkadaşlar. Farkındaysanız yukarı doğru da bir şeyler olabilir. Buralar kırılmış. Yani ağaçlar kırılmış, bir şeyler geçmiş buradan. Ama ne geçmiş bilmiyorum açıkçası. Ve kayalara doğru gidiyor bu şekilde de. Böyle gidiyor. Sinyalimiz burada. Sinyalimizi tespit ettik. Yani bir sinyal var. Şimdi bu sinyali bir de ne de bakalım? Altın modumuzda bakalım. Şöyle o modu da göster arkadaşlara. Altın modu. Şimdi burada oksit modunda ne yaptık arkadaşlar? Bir metalin, yani buradaki bir metalin manyetik alanını bulduk. Şimdi manyetik alanı bulduğumuz zaman olay bitmiyor. Buradaki metal değerli veya değersiz ölçmemiz gerekiyor. Onu da nasıl yapıyoruz? Altın modu, yani değerli modunda ölçümlerini gerçekleştirmemiz lazım. Bu şekilde bakın şöyle kaldırıyorum. Bakın arama yapıyor ve dönmeye başlıyor. Gördünüz mü? Elim sabit bir şekilde duruyor. İyi bakın ve dikkat edin. Bu konular hassas konular biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ama ağır dönüyor. Etkili bir dönüşüm yok. Bu da ne demek olur? Ve şurası kaymış bak biraz. Biraz kaymış, ondan da kaynaklanabilir. Tam yerine getirdim şu an. Altın modu kaymıştı biraz. Şimdi tekrar bir daha bakayım.
Şöyle kaldırdığım zaman. Evet. Aynen. Gördüğünüz gibi. Yani güzel bir metal. Az önce kaymış olduğu için tam algılayamadı. Algılayamadığı için de ağır ağır döndü ve ben de dedim ki acaba atık malzeme mi diye düşündüm o an ki şey kaymış. Mod kaymış. Mod kayınca da bize etkisiz bir şey gibi göstermeye çalıştı. Ama burada gayet sinyalleri güzel bir noktamız var. Şimdi burada bir yeraltı görüntülememizine bir bakalım. Ölçümlerimizi yapalım. Sonra dedektörümüzüne bakalım. Ölçümleri yapalım. Önce bir metalin büyüklüğünü, küçüklüğünü, derinliğini net bir şekilde ölçmemiz gerekiyor arkadaşlar ki doğru dürüst kazılar, doğru dürüst araştırmalar yapabilelim. Yoksa tesadüfen gidersek sonuçlar da tesadüf olacağı için ne kadar kazacağınız, ne kadar şey yapacağınız hiç belli olmayacaktır. O yüzden ölçümleri güzel bir şekilde yapmamız gerekiyor. Evet, şimdi makinemizi bir kuralım tekrardan ve buraya bir bakalım. Şimdi çantayı şöyle bir bırakalım. Önce bir yeraltı görüntülemeyle ölçümümüzü yapalım arkadaşlar. Görüyorsunuz kullanmış olduğumuz cihaz GR4. Şöyle bir açalım ve hemen bir bağlantılarımızı yapalım. GR Portal'dan zemin arama. Burası fazla büyük olmadığı için 5'e 5 yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bunu kapatalım. Burası açık. Sesi açalım. Sen şu ana hemen onu al. Hem göster hem de ben buradan başlayayım, tamam. Şöyle başlıyorum bak. 1 2 3 4 ve 5. 1 2 3 4 5, doğru mu? 1 2 3 buna 3. Bu neymiş be? 3. Önce bir koyayım. Jelatin kağıdı gibi. 3 mü? 4 5 6 1 2 3 4 5. Tamam mı? Ver bakalım bir. Ne var ne yok. Bakalım şöyle. Göster bakayım. Daha tamamlanmamış. Şöyle de tamamlayalım da. Madem şöyle. Arkadaşlar program çalışmaz yoksa. Şimdi bunu kaydediyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi 2 nokta var. Yan yana bakın. 2 nokta yan yana. Bunu görmek de gerçekten büyük tesadüf. Normalde böyle 2 nokta yan yana görmek zor bir olaydır. Hani burada gerçekten şaşırtıcı bir olay var. 2 nokta yan yana. Buradan ne dedik? Genel derinlik. Bakın genel derinlik 20 metre veriyor. Görüyor musunuz? 20 metre. Aslında bu mineral yapısını seçmediğimiz için. Bakın buradan şimdi tekrar göstereyim arkadaşlar. Size şöyle çıkayım. Bakın gene buraya üst menüden genel derinlik aşağıda ne var? Niye girmiyor buraya? Genel derinlik aşağıdaki noktadan mineral oranını seçiyoruz ve okeyliyoruz. Bakın kaç santime düştü? 90-80 santime düştü. Görüyor musunuz? Bak 80 santim. Bir saniye şimdi şöyle bir çevireyim. Bakın. Şöyle bir çevireyim. Şöyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi kaç santimde malzemeleri görmemiz lazım. 2 tane malzeme var. Büyük ihtimal burada. Bakın şöyle geldiğim zaman yaklaşık 50, şöyle alırsak 56 santimde falan bu malzemenin
derinliğini görmemiz lazım. Bakın 56 santimde, bir daha göster yakından, tam şuradan. 56 santimde malzemenin sinyalini puanterinden almamız lazım. Pin puanterinden almamız lazım. Yani derinlik, genel derinlik 80 santim kayanın içerisinde. 55 santimde üstünü açtığımız zaman bu metalin veya burada olan her neyse artık objenin sinyalini almamız gerekiyor arkadaşlar. Yeraltı görüntülemede analizlerimiz bu şekilde oluyor ve bu şekilde yaptığınız zaman inanın herhangi bir olumsuz sonuç almayacaksınız. Ne dedik? Toprak analizini çok iyi bir şekilde yapmak gerekiyor ve analizleri de çok iyi bir şekilde yapmamız gerekiyor. Şimdi telefonumuzu burada kapatıyoruz. Buradan hemen cihazımızın bobinini değiştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bobini değiştirdikten sonra şimdi bu bobin her zaman söylediğim gibi yaklaşık 1,5 metreden görebilmesi için yapılmış bir bobin arkadaşlar. Bu bobin 1,5 metre civarındaki metalleri rahat bir şekilde size algılar. Ama şimdi şöyle bir problem var. Şimdi biz 1,5 metre dediğimiz için çoğu arkadaşımız yanlış algılıyor. Yani tek parayla 1,5 metreden görmez bu cihaz. Onu demek istiyorum. Yani 1,5 metreden görebileceği metal 5'e 5, 7'ye 7, 8'e 8, 10'a 10 gibi metalleri görür. Yani tek parayı görmez. Veya bir yüzüğü veya bir küpeyi 1,5 metreden görmez yani. Biraz mantıklı düşünmek gerekiyor o konuda. Onu da sizi aydınlattığımıza göre şöyle cihazımızı bu şekilde bir açalım. Cihazımızı açalım. Ve buradan her zamanki gibi gelişmiş arama ve aynı zamanda bobinimiz toprakta. Buradan toprak ayarını 5 yapıyoruz. Bu toprak ayarını neden 5 yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bu cihazda aynı zamanda yapay zekada olduğu için en son noktaya alıyoruz ki bütün analizleri kesintisiz ve hatasız bir şekilde yapsın ve bize sunsun. O yüzden şimdi üst menüye girdik. Alt menüye girdik. Buradan toprak takibini açtık ve hassasiyeti en sona alıyoruz. Neden en sona alıyoruz? Normalde en sona almamamız gerekiyor. Şimdi burada sona aldığımız ne için diye sorarsanız eğer, çünkü kayaların içerisindeki mineral oranları yüksek. Aynı zamanda kayaların içindeki derinliklerle toprağın içindeki derinlikler çok farklıdır. Yani kayayı delip sinyaller, kayanın içerisine girmesi farklıdır. Toprağa direkt inmesi farklıdır. O yüzden hassasiyeti yükseğe alıyoruz ki kayaları daha rahat bir şekilde analiz yapsın diye. Onu da söylemiş olalım. Şimdi burada cihazımızın sesi çok düşük. Neden diye sorarsanız çünkü sessiz olmamız gereken bölgelerde çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Analizlerimizi yapalım. Bakın. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi burada kaç veriyor? %10. %10 değerli bir sinyal veriyor. Bakın tam şu noktada. Gördüğünüz gibi tam bu noktada şöyle üst taraftan baktığımız zaman da yine bu şekilde %17 şeklinde bir metalin değerini veriyor bize arkadaşlar rahat bir şekilde. Şimdi sinyallerimizin ölçümünü yaptığımıza göre tam yeri belirledik. Aşağı yukarı şunun altına doğru bir ilerleyeceğiz. Bir bakacağız. Şöyle bir çıkaralım bunları. Bunlarla işimiz bitti. Neden bitti? Onu da söyleyeyim. Çünkü analizleri doğru yaptık. Yani yanılma payımız %30, %25 yanılma payımız olduğu için puanter bu saatten sonra gideceğimiz noktayı da iyi bulabilirsek bizi
doğru sinyallere götüreceğine eminim. Şöyle bir başlayalım bakalım. Böyle bir bakalım ne var ne yok. Burada bir ağaç kökü var. Burada bir kasa mı var? Ne var burada? Ha? Şu kapağa benziyor değil mi? Kapak gibi duruyor. Şunda ne var? Şu oynuyor mu? Ne var burada? Bak burada bir dolma var. Görüyor musun? Bu dolma. Şu oynuyor mu? İşimiz biraz kolay olacak gibi arkadaşlar. Çünkü bayağı bura gözden kaçan bir nokta gibi duruyor. Bakın buralar hep dolma. Burada bakın oyma var. Görüyor musun? Aşağı. Şöyle oymayı görüyor musun? Ha? Burada oyma var. Gördün mü? Taşa bak. Şimdi şunu bir oynatmaya çalışalım. Bunun altına doğru girmemiz lazım. Ha? Bu ne lan? Ödüm koptu. Allah. Şuna bir bakalım da. Buraya doğru gitmemiz lazım. Burayı kolay kolay pes etmemek lazım. Adam tam yerine yapmış, görüyor musun? Kaç sayı. Aslında bu bence ağacın
kökü burada çıkmış ya şu. Burayı o ele vermiş. Yoksa bulunması zor bir nokta biraz. Yoksa bulunması zor bir nokta yani. Ya bakar mısın arkadaşlar? Görüyor musun? Harika. Güzel taşlar var. Burada değerli taşlar da çok olur bence. Görüyor musun? Şu şey böyle. Görüyor musun? Bak tam burada. Tam burada. Canını yediğim. Ne var burada? Görüyor musun? Bak. Gördün mü? Değerli bir malzeme. Görüyor musun değerli arkadaşlar? Dur bekle bakayım. Neymiş bu? Çıkmıyor. Biraz daha açmam lazım. Şöyle. Dur la. Sıkıştırılmış taşla görüyor musun? Dur. Görüyor musun? Dur. Canını yediğime bak, canını yediğime. Görüyor musun? Ha? Neymiş o? Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane Roma dönemi veya Hristiyanlıktan kalma altına benziyor yalnız. Görüyorsunuz. Gerçekten muazzam bir eser. Altın bayağı da ağır. Çünkü siyahlaşmış, oksitleşmemiş bakın. Olduğu gibi duruyor. Altın biliyorsunuz yıllar da geçse hep altın durur. O yüzden altına benziyor. Çok güzel bir eser. Kafaya bak görüyor musun? Şöyle bir temizleyemiyoruz ki. Gördüğünüz gibi harika bir eser arkadaşlar. Buranın devamı için geleceğim. Şimdi bura müsait değil, burası pek. Arkadaşlar aşağıda arabalar falan, mantar falan topluyorlar. O yüzden pek müsait olmadığı için bunu çıkarıyorum ve yoluma devam ediyorum. Ne diyoruz o zaman? Görülmeyenleri görmeye, bulunmayanları bulmaya devam ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Yeni videolarda, yeni maceralarda buluşmak dileğiyle diyoruz.